Nwngjaknai twino sanwi Assam Agartala lahar kasulaikha. Mongia kami block bai khopjak Atharomura ADC village ni 43 miles amchaini no khobwi Bilodon Para, Tipra Bosti 41 miles ni Roy Hamsa Gutsa gram no khobwi kwbangma amchaio nwngjaknai twini bagwi choba khwlaiwi phaikha. O amchaini joto lukurokno twi bedekni sakao bolobjak. Malkhung bai twi riphai khe se borokni o joto khlainani. Obo hai kheno bisi kolokma romwi tonglaijao borok. Malkhung bai twi riphaimani no karwi tei mungsa sep kwrwi twini bagwi. Amchaini lukurok kok silchakha, bisi tham bisi bwrwi wngmani yagulo phano pump machine thepajakya. Aboni bagwino sangrong salni phungo Atharomurani Assam Agartala laharni 43 miles amchaini lahar kasulaikha. Lahar kasumani koktwma manwi aro thangwi sogwikha Mongia kami thanani police. Naimwthang bodolrok jora kolokma romwi koklam salaimani yagulo bo lahar kasumani rosawi manliya. Aboni yagulo patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura Hangkur Police Officer Prashant Kanti Tripura. DWS bedekni kuchuk beremni officer ni kok bai lahar rosawi naharkha borok. Aboni yagulo aro thangwi sogwikha Mongia kami DWS bedekni engineer rok. Lahar kasunai rok bai koklam salaikha tei salbrumno wainwi khwlaiwi twi rijaknai hwnwi samani yagulo lahar rosawi naharkha. আজকে যে অবরোধটা হয়েছে ন্যাশনাল হাইওয়ের 8-এর উপরে 43 মাইলে, সেটা হচ্ছে তারা গত 3-4 দিন ধরে জলের অভাব ছিল, জল সাপ্লাই ঠিক মতো দিচ্ছিল না DWS। অনেক অনুরোধ করার পরেও জল দিচ্ছিল না, সেজন্য আজকে তারা অবরোধ করেছে। এবং তাদের দাবি ছিল, দাবি হচ্ছে যে সকালে এবং বিকালে সাফিসিয়েন্ট জল যাতে তাদেরকে দেওয়া হয়, কিন্তু জল দিলেও সাফিসিয়েন্ট জল দেওয়া হয় না। এবং ওটা তাদের দাবি ছিল যে DWS এর অথরিটি গিয়ে যেন ওনাদের কথা বলে। এরপরে DWS থেকে একজন রিপ্রেজেন্টেটিভ ইঞ্জিনিয়ার গেছেন সেখানে, গিয়ে কথা দিয়েছেন যে এখন থেকে ঠিকমতো জল দেবে, তারপর অবরোধটা খোলা হয়েছে। কত ঘন্টা পর অবরোধ উঠেছে? হবে প্রায় 2 ঘন্টার মতো হয়ে যাবে। তাদের কি দাবি পূরণের কোনো আশ্বাস? দাবি পূরণ বলছে, কথা দিয়েছেন, এখন রীতিমতো জল দেবে। A salo lahar kasumani yagulo hakchalni phainai malkhungrokbo kwchaui tongbaikha. Lahar kasuwi naharmani yagulo malkhung kaham kheno cholikha hwnwi sawi mankha. Bureau Report, Kokkhorang.